"Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Ya, perkara yang paling pertama dihisab di hari kiamat itu adalah sholat. No, damun tebagus sembahyang teterimaq siq Neneq, insya Allah pegawean saq lain murah. No, dakaq menu, iya saq lueq laluq telalean masalah sholat. Ya Allah. Ya. Maraq basan Sayyid Muhammad Alawi rahimahullahu taala, "Man zanna annahu wasala fa innahu qata'." Barang siapa yang berprasangka dia itu sudah sampai makrifatnya. Ya. Lain sai saq berprasangka. Nah, apa aran prasangka bahasa nite? Menyangka. Apa? Mengira-ngira. Dia itu badeq-badeq. Dia itu sudah wasala sampai ke tingkat yang tinggi ma'rifatullah. Fa innahu qata'a, bahasa beliau. Hakikatnu dengan nu masih bawaq terputus. Ndeqne sampai-sampai. Ya, makanya orang, ya, orang yang dianggap, ya, apa namanya, baik, ya, orang yang dianggap hebat, kita lihat sholatnya. Nah, sholat. Lamun kanti dengan rajin sembahyang, menjaga sholatnya, wah, berarti dengan hebat. Ketika Imam Ghazali rahimahullahu taala ditanya, "Wahai Tuan Imam, apa jaq beng side ampun tinggi laluq makrifat?" Nah, mbe taoq mauq? Karena saq aran makrifat itu adalah pemberian Neneq ojok panjak pilihan. Ndeq tetao pelajari, ndeq tetao boyaq. Nah, tetapi dengan pengamalan-pengamalan dan kebersihan ati, tebeng terus makrifat side-side Allah. Apa jawaban Imam Ghazali, para jemaah? Saya mendapatkan makrifat itu di dalam sholat saya. No, angkaq lamun betul-betul sholat karena cinta. Nah, lamun betul-betul sembahyang ibadah karena mahabbah kepada Allah, para jemaah. Apa saq paling maiq oleq dunia ni? Ndeq maiq, lebih maiq sembahyang. Nah, karena Imam Ghazali, para jemaah, demen kelah doang sejadah, wah, wus. Wah, ndeq naraq dunia. Satu-satunya imam yang mengatakan khusyuk dalam sembahyang itu rukun, wajib. Ndeq naraq imam-imam saq lain berpendapat maraq Imam Ghazali. Berarti Imam Ghazali kalau beliau sholat, sekediq doang ten ingetan dunia atau sekediq doang ten laleq, batal sembahyang ini. Mu ite berembe? Enggak tao tinget Neneq takbiratul ihram. Allahu Akbar. Tiang bahas faedah berembe kehebatan sembahyang julu nggih. Allahu Akbar. Enggak tao tinget Neneq. Lamun tuah beselekep bareh macem lain angen. Lebih-lebih te berjamaah makmum saq oleq julu nite, apa unin? Jangan lupa pilih tahun 2024. Iya sih tebaca. Apalagi imam beluan tembaca ayat, ya Allah. Sulit searan, oh. Padahal Allah mengatakan, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Sehingga Imam Ghazali wajib, karena orang itu bisa sukses dengan khusyuk di dalam sholat. Nah, itu kan. Imam Ghazali rahimahullahu taala, khusyuk nu rukun sembahyang. Maknan beliau lamun sembahyang ndeq kanggo ndeq khusyuk, batal sembahyang. Untung-untung ite jaq ndeq tebani bait pendapat Imam Ghazali jaq tinggi laluq, nggih. Bade jaq ndeq ngesah sembahyang ite jaq. Allahu Akbar, dateng guntung, bah, astagfirullah, batal sembahyang. Nih, demen tuah beselekep macem lain, ya Allah. Ingetan tebang tirok, ingetan kepeng, ingetan macem, ingetan anak saq nangis, macem lain. Ande te ikuti pendapat Imam Ghazali, ndeq naraq sah sembahyang. Nu si berat searan sembahyang. Sehingga Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, dari mazhab kita, kita dianjurkan, nurga, lamun sembahyang menghadap sejadah. No, adeq saq bau khusyukan sekediq. Laguq ndeq ngini nggih. Apalagi sejadah gambar Ka'bah, pirang te ojok Ka'bah. Nah. Ndeq ngini. Wah tedoang coba. Nah. Apalagi gambar dengan nyeke tawaf. Pirang. Namun bapak-bapak, ibu haji, jaq, iya, tentang kelai tawaf. Ya Allah, siq sulit saran khusyuk. Sejadah teputeq polos. Allahu Akbar. Ya, ruan kain kapan kelemang. Nah, itu jadi PR. Sebenar sembahyang no, murah ente gawe laguq sulit pelaksanaan. Nah, karena enggak-enggak tote ketaun jati diri ente oleq sembahyangan. Deh? Nah, Imam Ghazali yang langan mauq. Nah, angkat te usaha nite nu te ibadah berdasarkan cinta. Nah, adeq te betul-betul cinta, melet te bedait kance Neneq. Nah, melet te bedait berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan kita berinteraksi dengan Allah namanya. Allahu Akbar. Seolah-olah kita berinteraksi ngomong dengan Allah. No, adeq saq berdasarkan cinta melet. Jadi lamun te berdasarkan cinta para jemaah, saq lain ndeq naraq, kembeq? Karena enggak-enggak melet Allah selesai. Nah, maraq ibarat batur bajang. Lamun wah cinta melekat, tai ayam rasa coklat. Tadi ya unin dengan. Belet lalo. Jari timaq ngaraq bom oleq deket ndak peduli. Saq penting saya bisa ketemu dengan pacar saya. Masa dengan Allah ndeq lupa? Nggih? Padahal Allah di dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah sangat cinta, demen, suka leq panjak saq berbuat baik. Muq berembe tan Allah cinta leq ite para jemaah? Dikasih fasilitas luas, yaitu dunia. Tebeng te rizki, tebeng te nyawa, tebeng te kesehatan, tebeng te kesempatan. Kan hakikat ni sai. Sai beng te. Allah ndeq naraq saq lain mun ite. La haula wala quwwata illa billah. Mun te indeng. Muq masaq te cinta ojok Neneq saq sulit lalo. Nah, iya jadi PR. Nah, adeq saq berdasarkan dengan cinta. Te ibadah. Tangan sekediq senoh ndi? Tangan sekediq. Karena yang kita bahas adalah solat. Ya paling julu tehisab di jelo kiamat sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tan sembahyang nu adeq saq mai kelebet. Nggih, adeq kelebet. Ndeqman araq waktu wataq melinggih oleq masjid nunggu waktu. Bukan ndeqman araq waktu wataq sembahyang, ndeq kanggo. Saking kelebetnya, saking cintanya, ingin berinteraksi, ngomong dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq ite berembe tan te cinta tipaq Deside Allah, ndeq nge perlu kita memberikan sesuatu kepada Allah, maraq entan Allah memberikan kita segala-galanya. Yang tan Allah cinta. Nggih? Lamun ite ndeq perlu te beng Allah sesuatu, Allah ndak butuh. Sembahyang te ni Allah ndak butuh. Ibadah te nu Allah ndak butuh. Enggak-enggak, bukan Allah butuh. Laguq enggak-enggak ite nu apa? Tetaat. Tepatuh, tetunduk oleq selapuq perintah Allah. Enggak menampakkan kepatuhan ojok Neneq. Muq alhamdulillah wa syukurillah. Nih, saq tebahas mangkin adalah sembahyang. Berembe entan sembahyang te adeq ngesah. No, adeq sah. Apa benge batal sembahyang? Mbe pegawean saq makruh oleq sembahyang? No, lueq. Nggih, karena ibu-ibu, bapak-bapak sampun wikan bahwasanya rukun sembahyang araq pire? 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 13. Saq lain araq jawaban lain? 17. Nggih. Nah, 13 kenaq, 17 edah kan kenaq. Nah, sambeq ngampung kene 17, tumakninah. Jadi tumakninah nu rukun sembahyang endah. Ya ampun lamun dengan terawih, ndeq naraq tumakninah, ndeq ngesah. Allahu Akbar, Allah, sakit tekeng te endah. Jadi harus ngaraq tumakninah artinya terberhenti sebentar, minimal araq Ya, subhanallah wah menu. Dagu insyaallah tiang yakin leq Lombok, lebih-lebih pelungguh side tiang, ndeq naraq dengan ndeq tumakninah. Rata-rata kita. Ya, pok ngaraq doa tatajah, pasti kita amalkan doa subhana rabbiyal a'la. Adeq saq tumakninah kenanen. Nah, jari ya ampun rukun sembahyang no, terombok siq tumakninah, lamun kanak pondok jaq, 17 rukun sembahyang. Lamun te mengaji, ya, wajib ain, fardu ain atau masailah. Cara lain, jika ditanya orang kita, pire rukun sembahyang? 13, sa niat, kedua nganjang, ketelun takbir, empat baca Fatihah, lima ruku, enam i'tidal, pitu sujud, balu dua sujud, siwaq, 10 baca tahiyat, 11 selawat, 12 salam, 13 tartib. Saq julun tepejulu, saq muri tepemuri, ya dan tartib. Ya mazhab kita wajib tartib. Nah, itu pertama, sholat. Jadi rukun sholat saq pertama adalah niat. Nah, ya uni oleq lagu no ndih. Nah, lamun te bait oleq lagu no berarti berniat bejulu ampun takbiratul ihram. Ndak. Nah, di dalam mazhab kita bersamaan. Nun tetakbir antara hamzah Allah dengan lapas takbir itu antara Allah dengan ro tu terpasang niat. Aku sembahyang zuhur empat rakaat turut imam. Atau ada sembahyang mesaq, aku sembahyang zuhur empat rakaat karena Allah, fardu karena Allah. Betul. Allah kan niat nu lembe tau niat. Ati. Lamun saq kena usolli fardhu zuhri nu jaq sunnah. Saq wajib jaq oleh ati. Dia minta katiman. Allahu Akbar. Jadi dia main kena akbar waktu tu niat. Ya, insyaallah rata-rata yang tadi, rata-rata. Insyaallah tiang yakin. Nah, yang tante berniat menurut mazhab pelungguh side tiang, mazhab Imam Syafi'i. Nah, syaratnya endah ampuq teketaun sah sembahyang tenu harus dawikan mbe saq fardu, mbe saq sunah oleh sembahyang. Nggih. Takbiratul ihram, mbe aran takbiratul ihram? Apakah saq kena Allahu Akbar atau saq angkat ime? Nah, takbiratul. Jari angkat ime ni apa hukum? Sunnah. Lamun araq dengan sembahyang, Allahu Akbar. Ndeq cara angkat ime. Sah sembahyang? Sah. Laguq ndeq mauq pahala. Nah, angkat takbiratul ihram ni, ye entan teboyaq perumbuq pahala. Allah harus sejajar, sejajar antara ni bekeq kentong. Allah. Di Allah. Ya, bau nendah kena Allah. Di Allah. Araq dengan kena Allah. Sepalalang. Silaq be mangkin macem-macem ni. Nah, saq sunnah sampai-sampai dijelaskan Rasulullah lamun takbiratul ihram hampir pada bekeq sujud. Kelihatan ketiak beliau yang putih suci. Nah, angkat jemaah laki sunnah. Ya, angkatan sekali. Allahu Akbar. Sejajar. Paro ni jaq kelebihan. Allah. Araq ngendah saq males lalo. Allahu Akbar. Nah, ingat laguq ndeq tekanggo celaq batur. Hukum sembahyang sah. Nah, hukum sembahyang sah baun. Allahu Akbar. Atau dada, Allahu Akbar. Nggih? Nah, saq ndeq naraq jaq, Allahu Akbar. Nah, ini yang ndeq naraq. Nggih. Angkat ime itu hukumnya sunnah. Beselekep. Nah, apa hukum te beselekep? Sunnah. Berarti lamun araq dengan ndeq beselekep, Allahu Akbar. Sah sembahyang? Sah. Ndeq mauq pahala sunnah. Nggih? Nah, ite jaq sunah mazhab ite beselekep. Lamun oleq Mekah aran ndeq beselekep. Mazhab Imam Malik ndeq beselekep nia, irsal. Hadis sing kuat endah, riwayat dari Imam Sayyidina Ali. Nah, ya pun dengan Syiah endah menunda. Pada kuat doang hadis, ndeq perlu begejuh. Eh, dia ndeq beselekep. Wah, dia jaq ndeq ngesah sembahyang. Bukan. Lamun dengan wah ngaji semakin teteduq, nggih? Nah, beselekep mazhab pelungguh side tiang araq dua. Nggih, sejajar dengan dada. Nggih, bekeq, nggih. Saq biasan tegaweq ni, nggih. Nah, kembeq karena ate nu sejajar titaq. Nggih. Nah. Biasa-biasa ndi separuh dengan Allah. Nah. Araq saq beselekep endah uleq dada. Allah. Lah. Mararuan dengan sesak napas. Nggih, biasa-biasa. Lamun ite di sini atau di atas pusat. Mazhab Maliki irsal. Bicara beselekep. Mazhab Hanafi, bekeq Imam Ahmad di bawah pusat. Nah, ya ampun Imam Sudes di Mekah, wah ngulit ti, wah ngulit ti. Laguq mazhab nia saq pas jaq bawah pusat. Nah, mazhab Hanafi. Nah, nggih. Nah, itu yang tentang beselekep sunnah. Nah, sunnah. Baru tebaca Fatihah. Mu adeq kena-kena tebaca Fatihah. Nggih. Lamun araq dengan sembahyang mensaq, ya sembahyang mensaq ni. Fatihah doang siq baca. Nggih, sengaja ndeq baca ayat, ya makruh. Dia judul endah ni. Nah, jadi tebaca ayat setelah Fatihah rakaat pertama, kedua, oleh awal sunnah. Lamun sengaja meninggalkan ayat, Fatihah doang. Kecuali teberjamaah, ndih. Lamun teberjamaah aja Fatihah doang, imamnya baca ayat, ndih. Ya, ndih, ndih sida barong-arong baca ayat. Imam baca sabbihis, sida baca wal asri. Ndak perlu, cukup imam jadi baca ayat. Ya, justru makruh ngono. Nah, lamun sembahyang mensaq, sengaja ndeq baca ayat, makruh endah. Jadi rakaat pertama, kedua, sunnah tebaca ayat. Di sunnah tebaca ayat. Baru teruku. Allahu Akbar. Nah, minimal teruku para jemaah, minimal adeq mbau kesentuh iman jari apa nah, rohah. Nah, oleh jengku minimal. Ande naraq dengan ruku kena Allah, sakit lalo keng deh. Nah, yang penting bau kenyongkok jengkun bekeq ni sah sembahyang. Deh, sah laguq kurang saq sempurna jaq jelas. Adeq, nah, deh. Deh, adeq saq pas. Maraq siku, deh. Lamun dengan bertasawuf, adeq saq maraq tulisan apa? Ahmad. Nah, yang dengan ruku. Nah, bacaan ruku nu apa hukum? Sunnah. Lamun araq dengan ndeq baca, sah sembahyang? Sah. Nah, sah sembahyang. Saq penting araq tumakninah. Nah, i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Nah, searan i'tidal, kita kembali ke posisi awal. Nih, berembe enten tawal, tegak berdiri. I'tidal endah harus tegak, ya aran i'tidal. Ni jadi man tegak. Sami'allahu liman hamidah. Muni. Nah, jadi i'tidal itu kembali ke posisi awal, i'tidal. Baru tesujud. Baik yang jelasan bisa batal, bisa makruh. Nah, mau berembe anggota sujud basan ulama araq pitu. Anggota sujud no araq pitu. Sambe ngia. Pertama, telakar. Kening. Deh? Kening. Iya ampun ibu-ibu, lamun da pasang anak ruku atau telekung, ya. Adeq saq penggitan ni, tedih kening. Laguq ni bareh to tao. Ndeq kanggo, harus kendi. Nah, telakar sekeq. Kedua lampaq ime. Nah, kedua lampaq. Angkaq lamun araq dengan sujud balik ke ime. Nah, berembe nu? Hah? Sah atau ndeq? Ndeq ngesah karena rukun kita bahas kan? Rukun apa? Sujud ini. Nah, yang sujud itu roha ini. Nah, araq dengan sujud nani menitan Allah. Karena ada anggota wajib sujud ndeq milu, berarti ndak sah sujud. Termasuk solat. Nah, ya ampoq makruh para jemaah, bahkan larangan Rasul. Lamun araq dengan sujud, berembe entan? Toloq engke ni, meni entan sujud. Allahu Akbar. Ya, pegawean makruh dia. Makruh, milu sujud semeni. Jari harus terbuka. Nah, jemaah laki terbuka, sunnah. Nah, Allah. Dengan catatan, batur dendeq saq cipet lalo. Ni batur menen cipet, menung ke imam, plak, kepesik daun. Ni sunnah. Lamun jemaah bini, ya, adeq saq cipetan sekediq. Nggih, yang tetajah siq ulama. Lamun takbir berembe entan, Allah. Begitu juga waktu, nah, tejedit sekediq nggih. Nah, laguq andene menu endah sah, ndak apa-apa. Ya, cuman terlalu menu jaq susah ya, bergoyang daun. Nah, deh. Allahu Akbar, begoyang. Nah, nggih, sujud. Kemudian anggota sujud apa? Jengku. Ah, pira jarin? Lima. Apa endah? Nae, ranggot nah, nae. Angkaq lamun tesujud para jemaah ndeq tekanggo tabeq menu entan, harus sujud. Besen Imam Syekh Nawawi Banten di dalam kitab beliau harus menghadap kiblat. Jari-jari itu. Deh, nah itulah kesempurnaan di dalam ibadah solat. Nah, muq embe saq makruh oleq sembahyang? Lueq lalo. Nah, kadang-kadang ndeq tesadar, embe saq makruh nu? Allahu Akbar. Totong oloq sandal, maraq dengan bait sandal. Makruh. Sah sembahyang? Sah. Lamun tegawe makruh sah? Sah sembahyang. Laguq kurang bagus. Nah, lebih berbahaya dari meninggalkan sunnah. Selama dadan temasih oleq kiblat sah. Lamun araq dengan sembahyang, Allahu Akbar, jauq sandal. Ah, ini ya batal kembe, karena sudah, ya, karena dada kita harus menghadap ke kiblat, makruh. Nah, jadi pertama, sebelum sholat sendirian, sengaja tidak membaca ayat makruh. Nih, kemudian waktu apa? Waktu sholat itu likat lengen bahasa kita ya. Likat lengen itu. Ya, karena biasa setan ngepe pegawean ya. Ya, ini kita sandal. Atau nongaq ke langit, makruh. Allahu Akbar. Oh, ni. Laguq separuh ya taoq tehusyuk nih. Ya taoq tehusyuk separuh. Allah. La ilaha illallah. Maraq ruan te teperituk surga nih. Makruh. Apa endah makruh? Pirem. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pirem. Ar-Rahmanir Rahim. Laguq adeq saq khusyuk tuan guru. Pirem entan tehusyuk lalo aro ndeq ngini. Pirem tebareng menghayal apa saq oneq watek kelor mah, hayal lah. Ndeq ngini makruh pirem. Ndeq makruh. Nah, atau cipet biwih. Allahu Akbar. Baca Fatihah oleq angen. Makruh. Tebiasa-biasa, kum ya pete camut-camut. Nggih? Nggih. Nah, makruh tendah terlalu becepat. Nah, kemudian lamun sembahyang sir, salat zuhur kan sir nggih. Nah, makruh tebede suara beleq. Bismillahirrahmanirrahim. Terganggu batur. Lebih-lebih tepuasa pineng, ambu nembok. Nah, biasa-biasa. Yang pengulik dalam kitab I'anatut Thalibin, minimal lamun sembahyang sir, sembahyang-sembahyang saq tegawe ndeq naraq suara no, minimal ite dengah diq, kan dengah diq tara. No, dengah diq kan? Ndeq perlu tedengah siq dengan. Araq dengan saq meno. Araq dengan kembeq. Lamun araq sifat-sifat saq meno, ye beng tengonyo-ngonyo was-was leq sembahyang. Bahaya penyakit was-was. Silaq bae lueq. Takbiratul ihram beng ini tutup. Unin doang. Mat. Ayolah. Araq ndait. Jakan kurus. Ya ampun, penyakit was-was nu ndeq tebedai. Bahaya, ndeq kanggo. Bahaya penyakit was-was. Ndeqman was-was wudu. Aiq sebong-ngebong, bih. Aiq batur, kelelah, kelelah ngape? Kelelah perembun aiq, wiq bia, mun nie sembihan dengan itu tu. Kan ngamok. Nah, oleq jeding endah terlalu lama. Meneq sejam setengah nu. Apah te bae. Keletik-letik. Di? Nah, itu makruh. Jari, ye beng was-was. Ndeq tekanggo was-was. Biasa wahane, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Wah, serah wajok neneq. Nah, jari araq dengan gitaq jakang kurus para jemaah. Kurus. Ya mu, demengkah sembahyang apa pikiran? Keterima. Jaga sembahyang kendeq uni ne. Ya pikiran. Lamun teketaon sembahyang tenu teterima beke ndeq sine ne, aruan temate. Ya sing pikiran. Nah, lamun araq dengan girang was-was para jemaah, apa wah? Kepok ke kenekok. Isaraq petinjot. Pok ne kenekok, insyaallah engkah terus. Laguq tebaraq enoh batur bejulu nih. Bara-bara jaq ngamuk kesana. Ya enten dengan lamun mele toat ade saq telang penyakit was-was, ya wah enten. No, atau ndeq kenekong doang lamun sungguh nelang batur kan. Ya, saq lain petinjot wah. Pok, nah tinjot nu. Iya, saya pikiran. Mulai. Kah, insyaallah. Tiang iya doang nanti. Mun araq dengan was-was petinjot. Pok. Karena setan ngepe pegawean. Ya ampun, oleh Qul a'udzu birabbin nas nu kan teberlindung oleh was-was jin dan manusia. Nah itu. Jadi sembahyang saja ini berat. Berat. Nah, nggih. Nah, kemudian mbe saq membatalkan sembahyang, duit lalu. Ya. Ya, yang membatalkan sembahyang, nah, tiang baca di kitab ini. Ya. Tabtulu sholatu bi arba'a asyarata khaslatan. Araq 14 beng batal sembahyang. Nah, pire? 14. Pertama, bil hadasi. Ya. Ngeraos. Allah, pire batur, pire batin baruq side? Batang. Ya, batal. Karena ngomong lebih dari, dia, pire batin baruq. Nah. Atau keluar hadas. Allahu Akbar. Ah, batal. Ya, batal. Wa bi wuqu'in najasati in lam tulqa halan min ghairi hamlin. Teriq tai belincek nyakat saq sembahyang. Di, laguq ndeq ncara, teteh langsung kelambi atau sorban, misal sorban. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Plok. Nyerep leka. Arrahmanirrahim. Ndeq noh batal jari. Nah, laguq Arrahmanirrahim. Plok. Aduh, rebah. Nah, batal. Kembeq? Karena kita membawa najis. Nah, nggih. Nah, laguq lamun teriq najis langsung membuang atau berembe lah lekaq, ndak apa-apa. Dengan syarat waktu lekaq pakaian jangan bergerak lebih dari tiga kali berturut-turut laguq. Berturut-turut. Misal nane Tuan Guru, ya, kering. Kering tadi. Teriq. Waladhdallin. Plok. Berbeda nane kan. Lamun te bebelus, bereroh kulit luah, ndak ada masalah. Kering tebakat ni, teberus. Ading-ading laguq, ading-ading. Tak mentelah sekediq. Tak mentelah sekediq. Tak, tetep dihitung satu itu. Nah, lamun teriq, meni, batal. Kembeq? Karena gerakan lebih dari tiga. Nah, jadi apapun najis yang jatuh ketika kita sholat, kalau tidak segera dibuang, ya, atau dicabut, atau di, ya, buka, maka dihukum membawa, batal. Itu. Laguq ite sudit saq mentian kadang-kadang deh. Lah, kelambi ente taoq. Segera dibuka kelambi ente. Atau kaos itu menun ente. Aru aneh te pulang ya nih. Cali nih sana balik tulak sembahyang. Ini kan menjelaskan hukum, nggih. Ya. Taoq berlaku saq menin ya dengan saq ihram. Kepakaian ihram ndeq bejait nggih. Ya molah enti ya saq ihram. Ande saq ihram saq uleq atas doang, bakas si najis nyang pemeno. Ar-Rahmanir, berembe ihram saq tekadu. Nah, ini jadi taoq. Ihram kah? Ane ihram. Buka, dong penggitan apa-apa, terbang. Nah, deh. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, wankisyaful aurah in lam tustar hala. Ya, penggitan aurat. Ya, penggitan aurat. Lamun ndeq nyerek tutup. Nah, misalnya pelungguh side tiang araq kipas angin musim panas, deh. Allahu Akbar. Ini. Nyangkan saq ruku. Mun tengkelepan terus si kipas ni. Prrrr, tu ni. Nyerek dah pemenu. Lamun darurat, kayak ngisi dah batal. Nih. Nah, jadi terbukanya aurat, ya, kalau tidak ada usaha untuk menutupnya langsung, batal sembahyang. Karena wajib menutup aurat, nggih. Wajib. Nah, aurat, mbe teparan aurat. Lamun jemaah laki batas aurat itu ma baina surrati war rukbah. Antara lutut beke pusat. Angka jemaah laki sah sembahyang, deside timaq jaq beselana kontek. Nggih, yang penting ilip jengku, nggih. Beke ilip pusat sah. Ndak apa-apa. Nah, cuman kembali kepada adab. Kurang adab tu deh neneq deh. Bedait kance Pak Presiden, kance neneq jaq penggitan apa-apa. Nah, tapi kita berbicara hukum sah-sah. Yo, ini doang eraq ndaraq kelambi tendih. Selanan tedoa. Aneh. Berbeda ke sembahyang ni ndaraq kelambi. Mun dengan ndeq wah ngaji, ndeq wah sembahyang tie. Nah, lamun sembahyang, apalagi selana belo ni, engkah te doang sembahyang, selana ndeq sampai ilip pusat, sah sembahyang. Allah. Lamun jemaah bini, semua anggota badan kecuali muka dan dua telapak. Nggih. Nah, ya aurat nggih. Berarti lamun araq dengan sembahyang jemaah bini, ya, meninta. Allah. Ndeq sah sembahyang. Ini kita berbicara mazhab tadi. Mau mazhab lain ya, becadar itu sah. Mazhab embe jaga, kita ndak tahu. Kalau mulai Masjidil Haram je. Lamun mazhab kita je harus terbuka. Nggih? Ya, dan dua telapak tak. Kemudian yang membatalkan sholat itu wan nutqu biharfaini au biharfin mufhamin amdan. Sengaja nemuni dengan dua huruf. Nah, apa ni? Mbe wah. Nah, mbe beke wah. Nah, misalkan. Nah, atau satu huruf tapi dipahami, apa ni? Qi, uni nulis sembahyang. Allahu Akbar. Qi. Ittaqi bahasa Arab jagalah. No, dipahami walaupun satu huruf punya makna batal sembahyang. Pokok inti ndeq tengeraos wah nggih. Ndeq tengeraos. Berembe lamun batuk, Tuan Guru? Nah. Lamun batuk. Karena araq model batuk sengaja nih. Beloan imam. Sengaja neno. Laguq lamun batuk karena memang penyakit, tapi ya ndak apa-apa, itu dia punya penyakit. Separo araq bekere endah waktu sembahyang. Ya menghayal perasa oleh jeding nyekame, nyekame. Nah, itu nggih. Kemudian wabil muftiri amdan. Ya, wabil muftiri amdan. Ya, wal aklil kasiri nasiyah. Nah, sengaja nang, apa namanya? Mangan. Bukan mangan ya. Misal wah makan anu sahur bia, mun keselet apa? Ah, keselet nasi. Kaken ke balet. Baka batal. Kecuali lamun lupa. Araq sekediq. Lupa. Nah, itu ndak ada masalah. Ini amdan. Nah, laguq lamun lueq makanan enu, mun lupa, batal. Karena ndeq naraq cerita dengan mangan sepiring lupa. Iya, permen, Kopiko, ya ke, ya kelor, ya ke sembahyang kan ndak mungkin lupa. Banyak itu. Ya, berarti kesimpulannya lamun sekecot, bu lupa aja, ndak ada masalah. Ya, laguq lamun lueq, timaq lupa, batal. Apalagi ndeq lupa. Nah. Kemudian, wasalasu harokatin mutawaliyatin walau sahwan. Yaitu tiga kali gerakan berturut-turut. Meninta. Batal, sekalipun sahwan, lali. Berembe enten tenane, adeq saq tetep tehitung sekeq, mentelah sekeq aran. Pira jari? Sekeq. Dua bahasa. Pira? Sekeq aran. Saq batal baru mutawaliyat berturut-turut. Tek, tek, tek. Deh? Nah, laguq lamun pira jari? Sekeq gerakan. Pira jari ni? Sekeq. Karena kita mulai dari awal, karena mentelah. Timaq 10 kali ni je. Sekeq araq. Jadi mutawaliyat itulah yang membatalkan. Nah, saq beturut-turut tu. Angkaq lamun araq makmum kosong, ndeq nyelontak. Oh ni. Lamun dengan saq ndeq araq jauh di Masjidil Haram macam-macam. Mun ite kan ta'assub tu leq mazhab tadi, ekstrim tu leq mazhab Syafi'i dan harus itu. Adeq saq kenaq-kenaq enten sembahyang. Lalu leq Masjidil Haram macam penyerminan. Ndeq araq aran saq meni-meni. Nyeket tetelpon. Ini, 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 nyeket sembahyang. Bareh nelpon, nyeket sembahyang julu. Lanjut tu sembahyang. Solam balas SMS. Nah, untung kita aja bermazhab. Iya tu hebat bermazhab nu, bedoen adab tata cara sembahyang. No, angkaq lemaq dah lumba jok Mekah, amin. Amin. Kemudian, wal wasbatul fahisyah, ngoam yang berlebihan. Apa ni? Ambun, ni batal sembahyang. Angkaq lamun tengoam oleh sembahyang. Enten dengan ni, ambun, batal. Itu fahisyah namanya itu. Jadi lamun tengoam, artinya ini doang ngantok deh sembahyang. Jampuq numun tejari imam endah harus tau mera'i. Deserminan julu makmum, jampuq sunah teperlu. Sedeman temulai sawur, rapetan sap, saq araq dengan toaq, dengan sibuk. No. Jadi harus tejeli jari imam. Ni mbe araq dengan toaq, mbe dengan sibuk. Ya, apa jari ayat sembahyang Isya? Yasin. Insya Allah karing mensaq kemarian terus. Ya Allah, sepada lalu araq saq menu. Nah, termasuk makruh dalam sembahyang apa? Tahan entut, tahan peneq. No, angkaq de semina ni julu imam. Lamun kanti imam lambat mu belo, ite kan melihat meneq bareh kan, tahan makruh jari sembahyang tu no. Nggih, angkaq lamun temelet santer di tebotah ni aran temeneq julu amput. Laguq ini doang saq aran meneq, saq aran ngentut tengah-tengah sembahyang tu temelet ni. Imam kebelo meni ndeq tao mero terus. Ndeq tao mero. Jadi ndeq tekhusyuk, jelas ndeq tekhusyuk. Karena kita dibuat tidak khusyuk oleh karena menahan yang tadi, ia punya makruh sembahyang. Ndeq, oi, angkaq imam je biasa, wah ite je lamun magrib anding kuliah, wah selesai. Ya. Wa ziyadatu ruknin, wa ziyadatu ruknin fi'liyin amdan, menambahkan rukun fi'li. Karena salat itu araq telu, dikelompokkan menjadi tiga rukun ya. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Qalbi nu niat ati. Rukun qauli Fatihah, selawat, apa, tahiyat kan bacaan. Kalau fi'li ya gerakan. Ya gerakan. Lamun araq dengan tambah gerakan secara sengaja, batal sembahyang. Ya misalnya duduk antara dua sujud, malik rombo, itu batal. Karena menambah rukun fi'li. Berembe tuan guru lamun terombo Fatihah, dua kali baca Fatihah, ya saq makruh. Ya saq makruh. Nah, kecuali lamun araq imam belo bacaan, saking siq belo bacaan ragu. Wah, kebaca Fatihah ni. Ini doang tiang sendiri sering. Wah, kebaca Fatihah. Saking belo bacaan imam, muq maiq suara nendah. Padahal wah kebaca Fatihah ni, ini teragu. Wah, kebaca Fatihah. Nah, baca wah, ni jaq ndeq makruh untuk menghilangkan keraguan. Nah, laguq lamun sengaja bareh, rombo bae, imam masih nguan, baik baca Fatihah dia belian pahala, makruh. Ya, makruh. Nah. Kemudian, wa taqaddumu ala imamihi bi ruknaini fi'laini. Bejulun siq imam, senjulun ke imam. Dua rukun fi'li berturut-turut. Lamun telu, batal. Lamun dua, dua fi'li batal. Berbeda senjulu imam. Ni juga ruku siq imam. Ana anjak imam tentu ada. Ni Allah, ni bejulu ruku. Sami Allah ni bejulu barung imam. Batal. Dua. Ya, rukun fi'li. Kemudian, wa takhallufu bihima bi ghairi uzrin. Beda dengan imam tanpa ada uzur. Ya, tanpa ada uzur. Imam wah sujud, nia masih nganjang. Nah, ini juga bisa membatalkan karena terlalu jauh. Piwal bekeq pegawean imam. Wa niyatu qat'is shalah, berniat untuk memutuskan salat. Ya, araq niat, batal ambil sembahyang, baik. Batal langsung seketika itu, ndak boleh. Atau apa? Wa ta'liqu qat'iha bi syai'in. Menggantungkan salatnya dengan sesuatu. Apa ni? Allah, menteri hujan bareh. Batal. Ndeq sembahyang, batal sembahyang. Batal, ndak boleh. Menggantungkan suatu salatnya itu dengan sesuatu, maraq ite jaq, maraq dengan terkena taklik talak ni, menggantungkan sesuatu. Allah. Lamun teriq bom atau apa? Lamun araq mercon, ndeq sembahyang, batal sembahyang. Batal langsung, ndeq kanggo. Timaq ngaraq bom, timaq araq mercon, ndak. Nyang teberniat doang taklik itu sudah batal. Ndak boleh. Nah, wa taraddudu fi qat'iha. Atau ragu, kebatalan atau ndeq? Kebatalan atau ndeq? Batal langsung. Kan sering itu kan? Kebatalan, anak nangis nu kan? Ina, ina, uni siq bayangan anak no, tejauq siq bembeq kan, toro-soro. Kebatalan atau ndeq? Kebatalan atau ndeq? Uni niat, batal langsung ni. Ndeq? Nah, taraddud artinya bolak-balik hatinya, mau dibatalkan maupun atau ndak. Nah, itulah ya yang membatalkan salat, yaitu kurang lebih berapa tadi? 14 perkara yang membatalkan salat. Makruh, ya, cuma karena kita jarang melakukan makruh, ya, tapi intinya Sunnah maupun makruh tidak membatalkan sholat. Cuman pahala tekurang dan nilai ibadah tekurang. Nah, nggih, sila. Nah, araq pertanyaan? Oh, nggih, Bu. Luar biasa pelungguh. Nggih. Nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah sholat berjamaah niki. Kadang pas imam nike mau dua rakaat, terus maraq araq jaq dengan isi mau tiur itu. Oh, baru kan setengah baca Fatihah dan maju lah makmum kan. Nunasan kan apakah sambung dan nike anu kan Fatihah nike ataukah itu? Masya Allah. Alhamdulillah. Nggih, bagus pertanyaan Ibu. Jadi lamun araq dengan jari imam, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Tuh, ini nentut. Nah, batal kan? Lamun imam saq wah paham, pasti mundur. Nih, lamun imam ndeq paham, pelain. Nih, nah, mundur. Yang oleh murid imam nu pada kedudukan beke imam, harus orang yang paham. Nih, nampun oleh murid imam nu ndaq ya aturan te berjamaah. Majulah yang di, nah. Baru mbe engkah baru Ar-Rahmanir Rahim. Apakah itu yang lanjutan? Diulangi saja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu lebih afdal. Nggih? Ya, diulangi saja. Ya. Ada yang nyambung boleh. Yang penting tadi waktu dia itu selesai, Ar-Rahmanir Rahim kan sudah selesai ayatnya kan. Lanjut nih ya. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, dengan syarat, karena yang membatalkan Fatihah itu tidak boleh ada fasal yang panjang. Fasal itu penghalang apa? Apa? Jarak yang panjang. Kemancan ojok ketuduhan kan termasuk panjang kan. Lebih baik diulangi. Sehingga tiang ambil yang lebih afdal diulangi saja. Allah. Nggih. Allah. Nggih, sila. Nggih. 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 Karuku sembahyang araq telu olah. Araq telu olah. Saq pertama niat. Kang nganjeng bejulu. Nah, sampun tiang jelasan deh. Maksud ulama di sana adeq saq tao rekeng. Karena lamun te pebareng niat beke nganjeng, dong kurang jari laun 13. Nah, niat lain nganjeng lain. Laguq pegawean sopoq. To leq nganjeng enu to niat. Ada sampun tiang jelasan. Allahu Akbar to, to niat. Di, bukan berarti saq niat di teman nganjeng wah taq berniat. Araq dengan saq menuju, araq pemahaman saq menuju. Nggih, niat bejulu baru sembahyang. Ada. Itu azam namanya kalau mazhab Syafi'i. Sehingga kita niat itu di hati pas diminta takbir. Allah tetap. Jadi beberangan beke. Begitu juga tahiyat. Ya. Ya. Tahiyat ke sekian, baca tahiyat. Nah, tahiyat, ampun terbaca tahiyat. Artinya apa? Tahiyat lain, bacaan tahiyat lain. Tahiyat doang laguq ndeq terbaca tahiyat dengan sah. Karena pembacaan tahiyat itu termasuk rukun sembahyang. Oke. Ya? Iya, lah muqaranah artinya berbarengan. Nah, iya, wah aran wajib muqaranah. Nggih.